mesela bana ne önerirsin? Güzel bir protein tozu al. Önemli değil bu arada hani öyle. Vereceğinizi alın. Ha tamam 19.37. Wi-Fi'miz de var. Sonu 29.53'te biten cep numarasından ne isteğiniz olursa bana ulaşabilirsiniz. Sıranız bırakılmış. İstesek satın alabiliriz yine değil mi fazladan? Alabiliyorsunuz. Kapatacağız onları. Vay be eski gerçekten aynen. Minderler varmış bak fayansları yapılmış ama. Önce anca bir saatte yerleşiriz. Aynen. Domatesleri günlere böldük. Dolap fena değil. Bak aldı. Zekiye'den dolayı. Nasıl gidiyor? 90-150 GB. Orhan Bey. Biberler tamam olacak. DJ ol. Ben burada şifre ne? 61-25. Buraya bir mesaj geldi. Yaklaştır bana. Anlamadım. Nasıl zengin oluyor oğlum? Bizim ismi. Bizce gençken şey var, hatırlar mısın? Ne güzel. Orada anlaşamı görürsünüz. Oo. Makarna. Çayı demlememişiz. Çuval 300 lira. Ne yaptın Orhancığım bakayım yaptın mı? Biberler tamam. Biraz bekleyeceğiz. Yok yeter. Fazla olursa eve götürürüz. 103 tabii. Bak şurada işte. Nasıl oldu? Aferin çocuk güzel oynamış. Tabii sağlığına bir şey olmadı değil mi? Ay. Kahvaltı zamanı. Sabah kahvesi. Hadi sıcakken gel kavurma. Niye? Soğur 5 dakika. Ha böyle oldu. Ekim, Kasım. Bakalım lan kimse kalmıyor herhalde. Baksana. Düşmüyor ağzından da. 2-1. Sen de kalktın.